Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Musidɓe julɓe, haray hino woodi du'a mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jonni en. Gooto kala e men, enen e ɓeynguureeji men ɗin, hiɗen foti hunjaade mo nde hiɗen yalta ka suudu men. Sabu kala jannguɗo on du'a, Allah subhanahu wa ta'ala wallay mo e piiji tati. Nde on tigi no yalta, yaltira ñaamal ngal, o wi'a, "Bismillah, tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi, tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi, tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah." Konnguɗi jelu, kalimaaji jelu, "Bismillahi, tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah." Konnguɗi joyi. "Bismillahi, tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi, tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah." Konnguɗi joyi. Ɓe wi'i, si tawii en wowlii ɗum ɗoo, nde hiɗen yalta, no waawi en dandude accidentji ka laawol. No waawi en dandude raaful ka laawol, surtout hara ko wonɗo alaa kaydi. En wi'aali non lumbinooɓe ko haɗaa kon, maa mikkitotooɓe ɓen te yawrondo ɗoo kilo 5, inna bismillahi nde no yalta. Inna mi nanii woɓɓe nina to, so a wowlii ɗum ɗon, Alla dandete ayɓe maa ɓen, haray eɗen anndi jokkooɓe ɓen ko ayɓe on tigi. Naa ɓen ɗon de wonɗen e yewtude. Ɓen ɗon on, si ɓe waɗii ɗum ɗon, si ɓe nanngaama, ko kamɓe waɗi ko nanngiraa kon. Ko wonɗen e yewtude ko si a yaltii ka suudu maa, ɗa yaade ka golle, maa ɗa yaade janngugol, maa ɗa yaade alhaaliiji maa, alhaaliiji aduna dagiiɗi, Allah subhanahu wa ta'ala o dandete piiji tati. Go'o go'o, so a wi'i ɗum ɗoo nde hiɗa yalta, seytaaneeji ɗiɗi ɗi yewtay hakkundeeji majji. Nduya seytaaneeru inna, "Enee kaariijo, ko honno heɓirtaa feere oo neɗɗo ɗoo mo tawata si tawii a wi'ii bismillaahi nde hiɗa yalta ka suudu maa, bismillaahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah." No woodi malaa'ikaajo wi'anoowo ma, hay si a nanaali ko Nelaaɗo maaki. Malaa'ikaajo on wi'a ma, "Hudiita, Allaahu on fewnii ma e laawol focciingol, sabu a fuɗɗorii innde makko nde ɗa yalta ka suudu. Wa kufiit, Alla kadi o heedete, o protégete, o protégete. Wa wuqiit, o dandete kadi." Yani, si tawii a wi'i ɗum ɗoo, a wi'i, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah." Yani, shaytan yaqul li shaytanin akhar, "Kayfa laka bi rajulin?" Ko honno heɓirta feere gorko, kadi hudiya, o fewnaama laawol moƴƴungol, laawol goonga, wa kufiya, o protégeama, wa wuqiya, o dandaama. Ay tariqil haqq, hudiit, a fewnaama e laawol goonga. Wa kufiit, ay hamaaka, Allahu on ittay malaa'ika ko protège ma, shayatin, yimɓe bonɓe. Wa wuqiit, ay hufizta, Allahu on reeniima minal a'daa'i, immorde e ayɓe maa ɓen. Goɗɗo no miijini waɗugol ma ko boni. Si on fotti fus, alaa ko waawanay ma. Sabu haray Alla no itti malaa'ika ko protège ma. Alla kadi yiltay ɓernde on gaño maa ɗon, taa fus o waawantaa ma. Haray ko yen hunjo oo du'aawu ɗoo, musiɓɓe julɓe. Jannen mo ɓiɓɓe men ɓen nde enen yalta ka suudu. Hay si ɓe faljay ella alaa, anniyee on Alla no anndi, innamal a'malu binniyat, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Si ɗa yaltude ka suudu ma, yaltira ñaamal ngal, wi'a, "Bismillahi, tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah." Lanni, a ƴetti hoore ma fow, a jonni Allah subhanahu wa ta'ala. A wi'i alaa marɗo doole, alaa marɗo feere lorrugol ma, si wonaa ko iwri ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko yen janngu o du'aawu ɗo, partagen mo. Barakallahu fikum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.